Jesus manubot ko. Tay nayat nakunay ngayon pang pangruna. Idaton ko ngarod ken kaday tuy biag ko, puso ken kararwak ken iti amin ko. Awanan sa bali nga inak maited, no di pa nagayat ko ken ka o Jesus. Ti kararak ko kit endingam kuma, ti tarigagay ko nga agserbiken ka. Awanan sa bali no di la siksika, ti inak ay ayaten. Jak ni namnama anapategaken ka, ti tao akas kaniya di rumbeng amaayat. Idaton ko ngarod ken kaday tuy biag ko, puso ken kararwak ken iti amin ko. Awanan sa bali nga inak maited, no di pa nagayat ko ken ka o Jesus. Ti kararak ko kit endingam kuma, ti tarigagay ko nga agserbiken ka. Awanan sa bali no di la siksika, ti inak ay ayaten. Si uurayaken ka panagsublim Jesus, tapno agden nata iti agnanayon. Idaton ko ngarod ken kaday tuy biag ko, puso ken kararwak ken iti amin ko. Awanan sa bali nga inak maited, no di pa nagayat ko ken ka o Jesus. Ti kararak ko kit endingam kuma, ti tarigagay ko nga agserbiken ka. Awanan sa bali no di la siksika, ti inak ay ayaten. Awanan sa bali no di la siksika, ti inak ay ayaten.